phawk ding i youth pastor pa Sia Sangpi zong mataw, tu laitakin ah Kawlgam ah a pa pianna pa i a birthday bawl ding le jubilee bawl dingin ah amah a va ciah pak hi in ah, cidam takin ah vai khempeuh manin ah hih laitakah pawlpi mi a kuamah ciat le innkuanpih hih laitakah a kuamah peuh tawh i kimuh kik dong Topa dong kepsak nading thungetna zong phawk tawntung lai ding hi hang cih zong a kitheisak hi hang ei. Hi in ah tuni i zak i ngaih thu khempeuh gilvah nading, khatai nading vive hi mataw guai. I late la zaknop, i thute la zaknop na khempeuh Topa in ah ei a dingin ah i kha nuntakna dingin ah i nosuan ding vive hong suaksak ahih manin ah lungdam mahmah ing. Ka le guai, tu in ah i Pasian pahtawi dih ni ei. Bangci pahtawi leng hoih dia guai? Halleluiah zong ci dih lel ei mataw, i Pasian pahtawi ziahziah ding mataw. Hi in tua i pahtawi ma in ah na gei-ate na lawng inla, tuni pen a ngeingei danin om peuhmah lo ding hi hang, na kici dih vo. Tuni pen a ngeingei danin om peuhmah kei ni, na kici dih vo guai. A ngeingei dana om lo ding. Biakinn suktut ngeingei dan hi lo ding tuni pen. Halleluiah. Tuni-a na zak thu pen nuntakpih pah ngiat hi naw, na kici lai vo leh. Tuni-a na zak thu pen nuntakpih pah ngiat hi naw, na kici vo. Hi in lungdam hang e guai, tu in ah Shalom a ngaih mahmah in ah thum vei ci khian se ding maw? A ngaih mahmah thum vei ci khian ding. Hi in ah Shalom thum vei cih khiat tak ciang ah Sia Khai, eite lakah tuni kha nong vak ding Sia Khai khutbetna tawh muak suak nuam in ah, tu in ah a kituak in ah Shalom thum vei ci ni ei mataw. Khat, nih, thum. Shalom! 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 Khut beng ziahziah in ah Sia Khai muak dih ni ei guai. Ei guai, nuam ei mataw. Halleluiah. Halleluiah. Ei nuam sang ei guai. Nipi ni pen hih bang dan hun sau kei leh hun a nuam het lo hi. Hun a tomte hun nuam het lo, hun a saute hun nuam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei zong hon khat mah phit to ding a, hoih tak man Pasian kammal mah ngai to lai ding hi guai. Topa'n mimal kim thupha pia ta hen. Hih zah ciang Pasian pahtawina sungah i om tak ciangin thupi ka sa a, den ciang zong hi in ah ken hong len man lo ding, no zong hong len man lo ding takte, Jesu min tawh guai khat vei kinosiatna le mangpha khakna kikhut kilet dih ni ei. Khut lam dih ni ei. Halleluiah. Topa'n thupha pia kim ta hen. Ale, a masa in ah hih biakinn, hih mun pulpit mun a hong dingsak Topa'n minthanna tang masa ta hen. A nihna, hih lam ka tun ciang ka thei pan a, pawlpi siate nangawn in zong kum khat in nih vei thum vei nangawn hun a zang lo khop ahi guai. Kawlgam pan hi ta leh, India gam pan, Manipur gam pan ta leh, a khuasung mahmah zong vai tamin, gospel tamin, nasia takin ah siate na hun ngah loh banah na hun uh na pia zo in, na hun uh khin ngamin, idea, na hun uh na ot ngam pen thupi hong sa lua hi mah guai. Halleluiah. Pasian na itna uh zong hi-in, i minam na itna zong ahih man tuni-in a thakin Topa'n thupha pia ta hen. Hih sang zong tam zaw lai mai thei ding a, aina, hih sang zong kicing zaw lai mai thei ding a, tuni-in hih na itna uh pen tuni-in nakpi tak thupi sa ka hih manin ah tuni-in lungdam hong ko hing. Nakpi takin nuam ing. Kei bang Phakan ah om hi-in ah, Phakan ah ka om sun tung kum 18 pha a, tu sungah sia zong tampi tak i theih ngei tawh i theih ngei lo tawh hong pai hi. Hong pai tak ciang zong hun khat veivei kigakpi kawmkal panin ah khat veivei siate bang hong pai a, ei lam pia hih lam bang dan a vakna gam hi loin, khe tawh vakna mun, san khe tawh pai zawhna mun ahih manin ah pawlkhat va vak gawp in, siate va vak gawp in, ei lam gen khol loin maigumsa hong ciah. A kua tawh va keu diam thei lo maw. Maigumsa khawng ciah gawp om in tak ciang a, a ciah khit tak ciang thu a ut a dah teng gen in a nungah zun cih tak a i zun om ahi. Tua ahih tak ciang kei nangawn in zong hun piak ka sak kawmkal a, hih gam kong tun takte Pasian zahtak a thu na gensak ngiat thupi sang e, halleluiah. Ken ka tuah thu hong gen ing ei guai. Kei pen hong kido meihset pak ning in, zan in hong gen khin ing in. Ka minpi Kam Sian Khai hi in, Ka zi min pen U Ap Don Lian hi in ah, ken tapa li le tanu nih nei ing. Tu laitakin ka tapa u pen in zi nei in ah, ta thum nei in ah, Myitkyina ah mission field ah pastor a sep laitak hi. Tu lo a neu pen Bora sawng ah om in tu ciang kum 10, sorry, tan 10 a sim laitak hi cih tua ciang gen ning hi. Nawhtak nong pau ding kei, nawhtakin na ngai uh guai. Halleluiah. Nawhtak a i pau pen nawhtak a i ngaih kei thei lo ding hi. Ka khuapihte kha tu a pau manlang lua mahmah in, Khai Mung, tu ci pau liang kei ve, a ci a leh, U Khai, ken maw, i neu lima kipan i zat hin lot ngah peuhmah hi veng, ci deh. I pau lian tak pen keng lot ngah kai tak ci tampi tawh gen mengmeng ding hong gen. Nawh na nawh ngaih mahmah kei thei lo ding guai. Hih lam kong tun theihna pen Topa hehpihna tawh ZBCA OB ten January kha 31 ni-in sapna lai hong pia in, makaite deihsakna tawh mihing sagih a lut lakah kei bekin a ngah ka hi a, Topan thupha hong pia in, ZBCA OB makai teng le gamsung makai khempeuh tungah nakpi tak ka lungdam a, a thakin Topan thupha hong pia ta hen. Hih ciang ka tun theihna deihsakna lianpi tak ahihna ka phawk a, Topan ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Hih lam kong tun tak ciangin bang phawk ka hiam cih leh, thupi ka sak mahmah om a, nupi papite, ci mai ni, numei naupangte zong Pasian pahtawi-in Pasian suak khitui luang liangin a om mah thupi sa pen ngei guai. Halleluiah. I Kawlgam suak tu dih haksa mahmah ahih manin, hih lamah hih bang danin Pasian pahtawi a, a din zaizai takte a om ngeingai tak ciang nuntak gimnam sa hi ngei guai. Halleluiah. Nuntak gimnam sa hi. Pasian pahtawi khawnga, neu lai khawnga hih cia Pasian pahtawi a om ziahziah pen zong khantoh huai sa hi ngei guai. Halleluiah. Zan in hong gen khin ing. Kei nangawn no laka thu kong gen theih nadingin bangmah pilna nei het lo ka hih hangin, aina, hih ciang ka tun theihna pen Pasian ka pahtawina hangin a ci ngam hi ing. Bek tham loin ah, ka piten zuha tawh hong vakin luai sungah vei cih takah hong vei a, ka pu'n zuphungah cingpian dandan tawh hong khanpih hi a, hih ciang nangawn ka tun pen lamdang sa ing ci veng aw. Halleluiah. Tua ahih man naupangte khawng hih ciangah Pasian pahtawi pen bel Pasian in lamsang lua mahmah ding. Halleluiah. Halleluiah. Kei dinmun ka ngaihsut takte thupi sa lua, kei nangawn thupi kisak ahih ciangah i tate pen mipil misiam in Topa nong koihsak ding ci hi guai. Pasian pahtawi a lamlam cih khawng pen gentehna in kukal banga a huan leng a min takin i thei ding cihna hi. Vasano bang hi leh a leng thei ding ta, Pasian pahtawi a lamlamte pen. Aina. Tu bek gen tham loin vanleng pen a len ding takte 400 500 phuate khawng thak a thu omna mun pan leng thei tuan lo a, kisingsing phot ei guai. Picin nading manawhna hi in, picing dingin a kipan ta ahih man tuni-in thupi sa ka hih man tung a thakin naupangte zong nupi papi Topan thupha pia kim ta hen. Pasian pahtawina cimtak lo genin Topan thupha pia ta hen. Doctor Gin Khan Khual in bang gen hiam cih leh, Zomite pen Pasian hong teel i cih a dang hi kei ci. A bang hiam hong teel nai cih leh, mun khat peuhpeuh pai tak ciang i gei-ate gei danin dan loin ci maw. Lawmte om dan om loin Pasian biakinn mah zuanin Pasian mah i cih teitei pen tu pen Topa hong teelna hi ci maw. Halleluiah. Thupi ka sa a, hih mun kong tun takte thupi sa ing. Ahi hang pawlkhat in bang ci a, ei mi napi in minam dang zong a beel nuam deuh om se ei. Tu zong la hi khin sa khol keng, ahi hang la, hi lo ka sa nong gen nuam tuan keng. Ko kiang bang pen bang ci ei ta. Kei a dia ka ni ahi ve. Ka ni ngaih hi. Saipi mualte in ka ni ngaih hi. Amah pen ei mi kikhopna om napi in ut loin, ni nang bang ci a, ei kikhopna ut kei si teh cin. Amah pen bel a Teizang pau lakah silh dai deuh peuh ka ni pen maw. Ka ni ka gensiat nai lo. Kawl la mah nuam hi ve, ci sai mahmah maw ta. Saitan la, fa fai za, saitan la, fa fai za, saitan la, saitan la, fa za. Aman a aw khempeuh tawh la in Kawl la sa lel ahi aman maw. Tua zong thupi ka sak mahmah veve hi. Ahi zongin ei le ei pen Paunak Lai Siangtho a lian 27 a neu 10na ah gamlapi a sanggamte sang i kianga om i innvengte thupi zaw hi ci ei guai. Halleluiah. Ei mahmah ki-itna zong thupi pen hi ei guai. Halleluiah. Zomi cih khawng pen en ei khanga i theih tawm hi lo in tangtawng peka hi in mi ki-it namte ahih mana ei a gui a suante hi hang e. Taktakin ci le a Zomi it lo khat a om mak zenzen lai zong, a om zenzen le zong pen a sit lo in am cuai phial dih hi. Ci le kei bang ngaihsun mai hi ngei guai. Ei guai, Lai Siangtho sim phot dih vang ei bangbang hi leh. Phakan a sia khat hong pai in ah, thu masa ci zel kha kha, thu masa ci zel in a tawpna cia gen nawn lo hong tawp. A dente a lawm mai ngap khat cin guai, sia tuni na Lai Siangtho sim bang e ci leh, mai kong pai kik cia sim kik ni ei ci. A cih dan khat a kimangngilh thei nong sim ding hi guai tuni. Piancil a lian 28 tang 15na ah. Piancil 28 a neu 15na ah. En in, keimah in nang ompih in na paina peuh ah kong kem ding a, hih leitangah nang kong paipih kik ding hi. Bang hang hiam cih leh nang tungah kong gensa thute ka hih khit, ka sep khit, ka tangtun khit matengin nang kong ompih ding hi. Halleluiah. Na sikna leitang, na lupna mun, na launa mun, na patauhna mun, na sinkhamna mun a hong hopih kei ka hi a, keimah in nang na vai khempeuh a senpi matengin kong nusia kei ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin hih pen bangbang hi leh kei koi a om a kua tawh om ka hiam cih thulu ka lungsimah om a, tunin hih tawh khatvei kikum leng ka ut a. Pasian in hih gam hih leitangah a puak teng a puak in, a puak lo teng a puak lo hi mai a, ka cihnopna hanciam vai zong hi khin lo hi cih khat ngaihsun ing guai. Tanzung khawng a te cil cih taka cil. A gam vua pai ding kuamah phal mengmeng het lo. Topan hi liang kei ei pai ong cih teng peuh amau ang ong kham zo lo na hi lel ahi. Tua hi tak cianga ka ngaihsut takte, hih laitaka tu mengmakte zong a hau teng la pil teng bek tung hi loin Pasian a puak teng a tung ahi. Halleluiah. Hih pawlpi bang pen, ei guai, Tulsa khuapi sungah pawlpi khat phut ni in, aina, siate, tu tengin sia sem hen la, tu tengin makai sem hen la, tu teng khangno tengin na sem hen cia, i khualam pana a kizasak hi lo na ve uh. Topa nong puak teng hi, halleluiah. Huanthante hong sawl zong hi loin, hih lam makaite uh hong sawl zong hi loin, Topa nong puak teng a tung i hi hi, halleluiah. Sihzang kual lamah Pasian min tawh gospel ka pai lai vua, khuasakna ngaknute ciam nih hat peuhmah hi, lasak siam peuhmah hi. Bang la hong sa hiam cih leh, phat lo thei lo, huai, dian lo thei lo, i siate nong sawl. Ei pen i siate hong sawl zong hi loin, Tulsa a Prime Minister te hong sawl zong hi zenzen lo a, Topa hong sawl ahi, halleluiah. Halleluiah. Guai, Topa khut bengna tawh muak dih ni ei. A ci le sa pau in ci den leng, beh khat phung khat tek zong kihi lo va, mun tuam gam tuam tek a om hi hang ei guai. Tua ahih manin bangbang hi leh, RC zong om hang ei, aina Tuiphum zong om hang ei, UPC zong om hang ei, AG zong om hang ei. Tuiphum lo kisa a han keu zong om phial mel thei kei. Hih khempeuh Topa nong gawm khawm a, amen. Pasian hong pahtawisak hen, Pasian hi zaw a, hih pen vantung gam dan sa ing, halleluiah. Khristian kan insuihkhawmin vanram tihdan a ni. Halleluiah. Vangam dan sa ing hi pen. Halleluiah. Topan malkim thupha pia ta hen. Ka le tuni-in ah Sia Do Khup in bang gen hiam cih leh thupi ka sak mahmah ah, en Pasian thu gen in ah tapa taimang thu bang gen sawm leng, a thungaite pen vokkuang na tung khin a ci hi. Lot ngah lo ta a gen dih. Ana, vokkuang na tung khin ahih manin thugen haksa mahmah ci nuam ahi ta ve. Tumah bangin kei zong sanga i Lai Siangtho sanga ka sin ngatngat le ka sim thute hong pai lo dih a, ka pumpi in ka tuahkhak thu le Pasian kei hong sawlna thu tawh kisai in thu hong ngen ding e. Halleluiah. Gen ngungun ding ci lo, hih ciang khat om thei sam in cin ahi zong hih lampang hong tai kei ning in. Pasian in kei hong sawlna le Pasian tha hong piakna le ka tuahkhak thu tawh hong gen nuam ing. Tunung tengin kem bawlna thupi lua mahmah a, lawhcing lua mahmah in thupi hong sang guai. Tawmcik hong gen nuam zalh ing. I pawlpi sungah kem bawl hanga, i kem bawlna sungah Pasian thupha hong pia in lawhcinna tampi tak i neihna ka muh manin thupi sa ing guai. A hang pen gam lian khat ahi zongin, khua lian khat ahi zong, pawlpi lian khat ahi zong, khanlawhna a tun mateng nopsakna khantohna om ngei lo hi guai. Amen. Khanlawhna tung masa hamtangin khanlawhna tun khit tak ciangin thupha in zui hi. Revival tunna masakna, revival tunna khua le gam le pawlpi mah khangto masa pen ahih man hih i khantohna lampi dih zui kisa ka hih man thupi sa ing. Pasian mite thupha a piak nop tak ciangin mawtaw tai in leisak masa loin a lungsim hahsiang masa hi. Halleluiah. A lungsim hahsiang masa hi. Amen. Halleluiah. Pasian in nang thupha hong piak nop taktak a le, kei thupha hong piak nop taktak a le, tai in mawtawte hong masasak lo dia, i lungsim hong siansuah phot dih hi guai. Halleluiah. Tua ahih man tuni in hih thupi ka sa a, gam thupi gam minthangte pen khanlawhna a tunna gamte hi ka cih mah bang tuni in hih gam nangawn zong Topa hehpihna tawh ei inntek a i om theihna, i ten theihna pen hih gam khanlawhna hanga en a zo i ta ve. Amen. Eite in hih khanlawhna nasia mahmah in, nidangin tu-in tu ciang dongah eite in a ne kha to ban hi hang. Topa in mintha tang ta hen. Hih lai pen khamtung tawh kibang, ei khualam tawh kibang kei in, ei khualam ah pen guahzuk tawh Kha Siangtho kigenteh a, Kawlgam ah khuahun thum i nei a, i neih sungin ah tu laitakah kum khat nuntak nadih an i cin dih tak ciangin ah guahtui kingak hi. Tu guahtui pen a masa penpen bang hiam cih leh khuapi guah kici a, tu khuapi guah pen hong zuk ma-in khua hong ni ma-in ah, huihpi hong nungin, van hong gingin kek hong kia a, tu khit tak ciangin guah hong zu a, tua guah zuk khit phet tak ciangin khaitui in kileng kha pah zangzang a, ahi zongin tu khuapi guah pen cin ngei lo hi. Halleluiah. Cin ngei lo hi. Tua ahih manin hih munah bang ngaihsun kei hiam cih leh, nunga Pasian Kha Siangtho nasia takin na semin a koici ei ta i cih zong om mai thei tak hi guai. A koici dan nuntak dan ei ta cih zong om mai thei tak hi. Ahi zongin Pasian in i pawlpi sung thupha hong pia nuamin, i minam lak thupha hong pia nuamin na sem hi cih tunin phawk dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I phawk dih ut pen ngei guai. Kha i tuh theih nadingin ah guah le huih tawm hong kithuah pak hi a, tu pen hong ding hak het lo dih hi ci ngaihsun ing. 1995, 96 lai pawl in ah Haupi ah khanlawhna nasia tak a om hi. Ko va pai in Haupi ah ka sanggampa tete mihing nga khawng va pai hi ung. Haupi ah Palangte in tung in ah, Palangte in ka tun tak uh ciangin ah singlamteh phut i thusuak om in singlamteh va phut i gualzawhna la hi. Tu lian tak ciangin ah khuasung mite in bang gen hiam cih leh, hih singlamteh phut a, Palang in vok go ahih leh kha na pai ve hen aw. Singlamteh tam peuhmah maw, vok tampi tak go thei dih ven ci pong ahi ve. Tu bang hi khin sap lo. Kha na khempeuh vok kigawh khin thei sap lo. Hi lo hia? Kha na singlamteh khempeuh vok kigawh thei sap lo. Pasian in zawhna hong laksakna munmunte hi guai aw. Halleluiah. Tu khit takte bang thupi sa kei hiam cih leh, Pa Gen kici khat om ei ve. Ka Pa Gen uh pen a zi kamsang hi ta maw. A zi kamsang ahih tak cianga ciangtawn khat tawi ci ve. Ciangtawn khat tawi in, Topa tungah kei Topa hi tang. Phatna biakna hong pia un kei tung ci maw. Tua hi tak ciang pawlpi mite in kihta cih taka kihta. A pasal mahmah in zong, ei, zanin neh dih leng, ei, nang na topa, na tonu neh sawm maw, hong ci se. Kawi sawm leng, ei, nang na tonu kawi sawm maw, hong ci mawk ahih takteh, tun kha thum phata ka kilupkhop thei lo pen hi thei nawn kei, zi dang zong vang hong ci lian ei ve. Amah na heh lo ta, a lungsim na nuam nawn vet lo. E, tua bang hi mawk leh siansuah mah kul khong lo ding maw guai, koi cih dih ci-in ah, deihtak a thungetna tawh Topa dongin, e, siansuah ding hong pai. Tak ciangah a inn ah va siansuah. E, amau zong pumsil ung ei. Tak ciangin ah a pasal zong pumsil. A khulupna teng, a puanak teng, a puanzak teng khempeuh sil sikset. Tu khit tak ciangah a zingsang tak ciang ko ciah, thungetna nen ka ciah khit tak uh ciangah, a zingsang takteh, Pa Khai Pia cih khat a kheltan mahmah ka tom in ah, a kong a kimu. Ei, Pa Gen, koi ci tuzan a ci leh, Senpi gawp ei tuzan ciang a ci ci. Pawlpi sung khawng a haksa thanga maw tawh Pasian in a siangtho dia khat ngei tak ciang a siangtho thei in lampi honsak veve dih hi. Halleluiah. Thuak zo peuh leng a vai khat lemlem lele na khempeuh maw, Pasian vaihawm lele. Pasian a phuhsa pawlpi khawng i lungkham hanga Pasian in a hoih penpen dia gen hi tawntung ei. Halleluiah. Ken thupi ka sak mahmah hi in tu pen. Kei pen dena ka gen mah bang ka theihsa le ka sinsa vai hi in, mi a ka lak hi lo hi. 1978 kumin ko Phaphai Zakhua a revival nasia takin hong tung, kuamah kham thei hi lo. Milian mipil tampi tak hong pai in kuamah hong kham thei tuan lo. Tu laitaka kei kihelna ah Tedim kimkot ippi tawh puansila kimkotna kei hong a nih veina na pai ngei. Takte Kaptel kimkot cin ah a khat veina, khat vei kimkot ah tua hong na pai ing. Singlamteh phucin, suang phucin, deihtakin Topa dingin ah ka kalsuanna ah Pasian a hoihna tampi tak hong musakin mi pawlkhat in ah lui dung lam tai suk mang vak hong cih khawng ka kitai het lo veve sam khat om hi. Rapture hong tung dih, dawn dih ci zaw mah lai maw. 1989 December kha 25 ni, zan nai 12 ni-in pia veu sa leng nia ko kigingta. Ai mai ei guai, tua pen ka ciam ni kei ei. Kiging lian ko bang sakol thum nei, sanggam inn lak sanggamte pia hawmsak, nang tu maw, nang tu maw, na tang o ci. Inn pen zong, ka pan kua pia nam thei kei, inn lian bel, sakol bel hawm khin e. Tu dan takte December kha 25 ni, zan 12 ni a pia veu sa ni pen, pia veu sa lo maw. E khai, i vai tuampi kha sia aw cia. A zing tak cia lawmte puan lom pua en lam tek uh cia. Lawmte nong ciam nin. Van leng leng leng, kebawm leng leng lo, khami leng leng lo ong ci e. Ka lai sai, hi khong ve maw ci maw taw. Kebawm leng leng lo mah maw taw, khami zong leng lo mah maw ka hih tak cianga hi khong va kei cia om hi. Ahi hang Pasian tu rapture hong tun khit tak ciangin a lungkiate kisuak tuni dong phot zawh nawn lo. A lungkia lo teng paisuakin tuni ciang dong Pasian nasem om hi. Halleluiah. Pasian in a vai khat pen nin le siang hong khenin aw haih haih ahi lel ta ve. Pasian dan tu bang nei vo guai aw, halleluiah. Aw Topan hong haih haih khong ve maw guai. Ei vek sisaka le miai miai de kisak le a na hi tuan lo kha tai ve ci. Kei bang tun khonung nuam kik ka len lo maw. Bel Tulsa biakinn zua thu gen man nawn lo ding ka hih cianga tuni ka gen thei pen bel rapture na kilen lo thupi ei ci kik bilbel ing. Ai a hun taktakte bel a kisawmsa hi. Sawltak a lian 21 a neu 1 pan 8 pan 13na sungah Paul pen Jerusalem khua panin ah gospel hong pai kha a, hong pai tak ciangin ah Tyre khua panin ah Ptolemais khua hong pai a, hong tun tak ciangin ah Agabus kici kamsang khat na om hi. Kamsang pa in ah Paul i kawnggak lai-in a khut a khe hen a, nang pen pai nawn ken Jerusalem khua, hih bangin hong kihen ding hi, si ding hi teh, Judah mite in Gentile-te khut hong pia ding a, si ding hi teh ci-in gen a. Tu zong man mah hi. Ahi zongin aman bang gen hiam cih leh, bang tawh dawng hiam cih leh, ka lungkham nading le ka lunggim nading na hong sem kei un, bang hiam cih leh kei pen Topa Jesu a dingin ah velh le sat bek tham loin sihna dong thuak dingin ka nuntakna khentat ka hi ci-in aman mang tuan lo hi ei uh ai. Kamsangpa gen mang le pen bucip ding. Ahi hang aman mang tuan loin, a man tuan lohna pen a gualzawhna, a kamsangpa gen a man mah hi, kihen mah inteh, kivel mah inteh, kisat mah inteh. A nih a man tuakin hih pen Pasian a lamlahna tuak a zuih siam manin gualzawhna la hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha thu kici pen tu bang dan hi. I ngaihsut bang cingteng thei khol lo. Pasan sial nek bang khol lo ahih tak ciangin thu khenak mahmah hi. Ahi zongin ah bangbang hileh Pasian in i pawlpi a lamsa pawlpi pen kha lam taksa lamah i picin theih nadingin, i khangham theih nadingin hong haih, hong haltak ahih man Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hong haltak kei leh nip lua leng singbun lo ding i hih ciangin Pasian hong haltak ahi hi. Nunga, kem vai tawh kisai tua teng gen phot ni. Takte, ken dena ka thulu tam het lo khat hong gen ni guai. Kei koi a om a kua tom ka hiam a ci-in tu laitak ka lungsim hong sukha hi. Khat veivei i omna, i khua i tui, i sum salawhna, i paizonna, i ngaihsut a bat loh takte i lungkia in, ken bang hun a ka deih nei zo a, bang hun ciang ken inn le lo nei zo ding hiam ci-in i lungkham hun tampi tak om a, i lungkham hun tampi tak a om khit takte hih in i lungsim hong neusak thei man tuni-in e tawmcik kum leng ka ut a. Kei bang a pau kaka ka hihte hang tu laitakin leitang bak khat zong nei lo lai hi ngei guai. Tu laitakin guta ka inn vong pai le zong a lak vat ding thei lo ding hi. Siate, siakhaite in zong na gu ding hiang guai, i lak vat ding om kei mah sia maw, tua a hoih mahmah om kei ci phet ding hi amau bang maw. Tuzah khopin neihsa om lo. Dena siapa gen mah bangin a kuamah te kimai a ngei guai maw, a tamzaw pen bel a ci thei lam sang ci thei lo zaw om hiang. Ahi hangin hih nuntakna ah ka lungsim a om hiam cih leh, David in ama nuntakna sungah Goliath thah dingin a lungsim a om khit takte aman bang kampau hiam cih leh, tuni-in Topa nang ka khut sungah nong pia hi. Kong satpuk dia, na ngawng ka tan dia, na sa pen huih lak vasate ka pia ding ci-in gen kha e khi ei guai, halleluiah. Hih kammal ken diksa ing ei. Aman temtawng khat zong tawi hi kei e, singkhuah khat zong a tawi hi kei. A ompipa'n sem zo ding cih tel ahih man a pau ahi, halleluiah. Halleluiah. I ompipa muanhuai ahih man Topa'n minthanna tang ta hen. I ompipa muanhuai hi. Tuni-in To i ompipa na sem thei lua ahih man tuni-in i ompipa muang ngiat in Topa'n thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho simna ah Esau le Jacob thu hi a, Esau kici pen mi teisa ci leng khial lo ding hi. Gamvak thei a, sabeng thei takte, inn sung hong sang pai sap lo takte amah pen gamvak vak cihna hi, tei cihna hi. Ahi zongin ah Jacob pen a nu tawh a pa tawh om khawmin koimah vak ngei lo khat hi a. Ahi zongin ah ama ut le ut loh tawh kisai loin a ngaihsut lopi-in Pasian geelna le a nu thuamanna tawh a ui gal hong suak a, a ut thah ding khopin a ben takte ut lopi-in kimuan man le han man hi loin a pu kiang zuan dingin ah a nu'n sawl mawk hi. A nu'n a sawl takte ama ut vai zong hi lo ka cih bangin ah a lungkhamna lianin ni khat a tunna hi lo ahih manin a dahna a launa lian mahmah a, tu laitakin ah kei bang ka ngaihsut takte bang hang ka nu thu mang se kei hiam, bang hang ka pa khem se kei hiam, bang hangin ka nu ka pa tawh om hithiat lel lo kei hiam, hih lunggimna kan a tuak dingin ci-in ngaihsun um mah hi. Ahi zongin a lungkham a sinkham laitakin Topa'n hopih a, na pa Abraham Pasian, Isaac Pasian ka hi hi. Tu-in nang kong ompih ding a, na suan na khakte nangawn hih leitak kong puak kik ding hi. Nang tua kong gen thu peuhmah ka tangtun matengin ka sem ding a cih tak ciangin a khangtawn a dingin Topa'n hilh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuhun pen koi tang hiam cih a lungkham laitak, a sinkham laitak, a dah laitak hi. I lungkham laitak, sinkham laitakin zong Topa'n i nuntakna hong nusia hi peuhmah lo a, i kinai pen laitak hoih zaw thei, hi zaw thei mah hi kei guai. Tua ahih man tuni-in Topan a khantawna ding thu a gente bangzah taka mete hiam? Tamakhan ka om lai, ei guai. Ka innpipa Topa Jesu sagawhna hong gen pak dih ning. Tamakhan a 2001 kum in ah pawlpi kidin in ah Sia Hau Pu GSP pa, ZBCM GSP pa in ah hong paito in ah Tamakhan ah pawlpi hong phuhsak hi. Tu na ngak o sia hong ci in ah, tu ngak dih in ah kei zong a Tamakhan a ten Phakan pan hong pi suk in ah, tua ka cih tak ciang Phakan a pawlpi phuh ma maw, pawlpi masa hi ka gen. Tua hi tak in hong sam uh hi. Hong sam suk tak ciangin ka van teng tawh, ken Tamakhan inn sungah lum ding ka sak leh, khuapi sungah lum ding ka sak leh, na hi dektak lo, gam sung na hi mawk. Amau pen Kawltu cinga, Kawltu pen a liang ding bang pua a, a khot tak cianga, a antang ding hai khat hai nih pi khat pi nih leh a meh ding teng lei a, a na ciah zel. Tu tawh a na kivak na hi Tamakhan i pawlpite pen. Ka lai sai ci. Ei lo siama tengin a lupna ding hong ci. Nu vua peuhmah gampa lakpi, Kawltu nim lakpi. Um kei mah sing cia. A kei bel, a lau zong hi lo, nuam sel lo gam sung maw khua ni tum khin leh. Lau ving va ci dia lah, sia lawmlawm hong ci dih dah maw. Lau keng cia dia lah khat bang giapi lai phamawh sa lo. Tu tak cianga, ka lungkham luai tak cianga. Nitum khuazin mateng paito lo. Ka paito lo tak ciangin ah, khuangzing pen mah dih ta. Ciahto nguaknguakin kei zong ei hih lai leh cin deih taka thu ngen. Thu ka nget a leh deih taka ka buk kim kawt a ka pai vangvang a leh li vei nga vei ka pai khit tak cianga, ka mithem zong hi loin ka kongkhak panin a vom ngengang mi a bang sa bang khat leng kha mawk. Nusi veng mang veng hi hi ci ka lu bem ciang pha. Ka lai sai. Lau cih taka lau. Hi mah hi maw ka cih ka uh lo gige. A yang kei tha lai het a zo hi mawk lo kiam. Topa min a zo hi ngei. Cia kihangsak in lumto khual. Sim lam bu khila lai tak cianga ya an huanna ya kei lupna in thopuan kikhesuk. Zan tak cianga valuk maw. Valuk pen ka sak mual dawn hong ham ta. Wei! Wei! Ci nuai tua bang hi peuhmah zel de ta aw. Keimah si. Lungnuam lo hi lai zel. Tak cianga tu valuk pen a ham bek tawh khawl lo in thakhat tang lengin ka buk tung padal sang tusuk. Nuvo zanzan peuhmah bang a kua, a kuai zel nei ta ho ci. A valuk in vut dua hih tak cianga ka om loh sungah vut a na si mai ta ve. Vut na nene inah, tu pen aman kei tun le tun long khual khol loin ci ni. Aman ne khun tungah cia a na pai hi. Ken ka lau ngaihsut khak hong bek hi. A vut hong liakliak, hong liakliak in a khamte tai khai. Tu khit tak ciang kei nakpi taka thu ngen. Deih taka thu ngen in Pasian tha hong pia in. Oi, Topa nuam i ngei leh ci, Topan bang a hopih hiam cih leh, lungkham ken hong ci ngiat hi Pasian. Hih munah sauvei om lo dih hi teh hong ci. Halleluiah. Khuapi sung kong puak dih hi. Na zi na ta hong kepsak keimah ka hi a, nang nangawn hong kem ka hi a, kei ka hi a, vantung gam na tun tak ciang nung kei kiang mah hi na tun na dih hong ci mawk. Nu hi mah ve, mataw Topa ci-in kei zong nuam lo mahmah, kei tak cia lam cih taka lam. Hih khawng bang hi le khuang tumsak bang le saupi tak lam zo dih hi. Khuang tumsak lam lo kei bek ka hih ciang a. Pasian pahtawi tu dong gen lian takte nu a Topa, ka sung ka pu zong sagawh dih nei zing. Ka nu ka pa zong sagawh dih om ahi hangin ah nangmah hong gawh masa pen vang ei ci ngiat ka hi ve. Halleluiah. Topa in hong limhilh luai ven guai. Si leh cin zong kei kiang hi na tun na dih. Na zi a ta a kem keimah hi. Nang hong kem keimah hi hong cih takte kinial thei nawn lo. Hei lungdam i ngei Topa. Sai nei leng sai hong gawh na ngei. Sial nei leng sial hong gawh na ngei. Cin ka neih lian pen hong gawh nang cin ah. 2003 March kha in hong ciah sukin, kuamah gen khol lo khat in ah, lungdam kohna Sia Khai in nei dih hi ci-in Zuma teng sam, pawlpi, Kawlpi nungsuka siam makai deuh teng sam. Sata suang ngiat. Innpipa Topa Jesu sagawhna ci ngiat ka hi ve. Sia Pau Khai in lamdang sa pah ma lam maw. Aw bang na thu ci. Hong zasak photphot lei ve maw Sia Khai in hong ci ahih cianga. Tua dan dina ka gen teng ka gen tak cianga a lamdang sa. Nang koi khawng a vok nei nei hia hong ci. I vok pen, ZBCM tenah MCC a khempeuh vok lei nei dih 50,000 ta hong pia ahih tak cianga amah hong piak dan leuleu pen kum khata nih vei ta bang suak ding, suah khata 10 bang suak le kum khata 20 bang piang dih in hau baih mahmah dih sia teteng hong ci ahi ve. Hong khual dan maw. A yang kei a gawh lam pang hong suak ta. He, zum pan mah sum ka ngah hiai guai aw bangbang hileh. A sa de peuhmah teng pen bel liau khawm ni ei ka va cih tak le Sia Pu dah lua. Sia Pau Khai tawh kong dah lua. Ka cih khong hi ei. Ahi thei zahzah in piak sawm sam ning ei cin. Ka lungdam luai tak ciangah a phei teng siampi ordination siampi teng a phei teng khempeuh hawmsak. A dang teng khempeuh kine ne inah a phei bul Topa hong puasak ning ka cih ngiat pen tu laitaka ka sia phei guai. Halleluiah. Pasian in ka nuntakna ka lungkham laitak lian penpen le ka dah laitak a lian penpen laitakin Topa in hopih hi. Halleluiah. Mizo pan la na phuak a bang phuak em cin, kei nin vanduaina a kan ruat, a mangaihna lantirtu, mahse thaphang mangan buaina lawmna na siam ta zawk a. Hei, halleluiah. Ci lian uh hi guai. Lungkhamna, sinkhamna, ngaihsut khempeuh Topa in a hoih pen hong bawlsak a, a tawpna kei a din a hoih penpen dinmun hong koih hi a ci ve aw. Halleluiah. Halleluiah. I lungkham laitak, i sinkham laitakin Topa hopihna aw sang pen ei guai. Topa in minthanna tang ta hen. 2005 tak cianga Phakan lam ut nawn mahmah lo ka hih tak cianga kei hanga piangthak a ci lam lo. Sia aw nang nong tun pen nuam taktakin kei bang pianthak lo a ci lah om lo. Kei ut dan bel zong kiam mawkmawk hen lam a taw. Sia nang hang piangthak hong ci leh a ut kai ta ve. Tu bang lah om peuhmah lo tak cianga, 2005 tak cianga kei ciahsak a van khempeuh tawh ciahsuk. Sia Hau Pu kiang kei hong ciah ing ei. Pai zo nawn kiang ei, Phakan lam bel ken ci pah. Na khawl phot dih o, tin Jubilee vai tawh bang tawh buai phot hang ei. Na vai pen damdam vai gel ni hong ci hithiat. Tua khit tak cianga tin Jubilee a man khit tak cianga Sia Khai aw, bangbang le ko na kikum ung in. Nangmah va pai lecin hoih dih hi. Bang hang hiam cih leh midang khat sawl leng maw sung a kanna tawh bangteng tawh a kum a hong bei dia nang na theihsa suak aite hong ci leuleu. He, tu dan maw ci, kei hong thu bang en phot ning ei ci. Kamel pual leh taka kiphah dikdek hi ngei guai. Nakpi taka ka lungsim khempeuh Topa sung sung ni thum le zan thum sung sungin ka om laitakin Topa in a ni thum ni tawh hopih hi. Bang a hopih hiam cih leh kei lungkham taktak pen mi kikhel lo hi. Hi hi ci om bel lo hi ka lungkhamna. A piangthak ing ci hi hi ci om lo mahmah na sa ing ei. Khatna. A nihna siate na innkuan pai ung ci zaw mah lai. I khasum khawng pen bel, tua dan ahih cianga. Denen siapa na, ka theihna nung lua cin kei bel i pianthak a kipan peuhmah pen puksih zawh nia tuat vet nawn lo hi leuleu. Hauh bel thu tuam pen puksih zawh nia a tuat vet nawn lo hi leuleu. Ka lungsim ah i sum le i pai ngah dan khawng ka tuat takte, vai gik mahmah i takte, ka zi ka ta tawh pai leng Phakan gam sungah ka an ngawl hun tam a, an tan thunget hi het loin an ngawl thunget hi mawk ahi takte, ka zi ka ta tawh pai leng ka nu, kei ka zi, ka tate guk tawh kua pai leng puksisak vang cih kei buai hi guai. Tua ka buaipih hi na Topan sun thum khit takte hong hopih, hong hopih khit takte bang gen hiam cih leh Israel mite in Egypt gam pan a pai lai-in ah Kanaan gam dong a khom ding an guai pua lo hi hong ci ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Kanaan gam dong a khom ding an guai pua lo hi Topan hong ci khatna. A nihna Topan hopih leuleu in ah nang pianthak le pianthak loh pen nang tawh kisai lo a, a hong ci ngiat hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in na hong it hi ci-a na va gen kammal a pianthak loh hangin England gam zah in thupi hong ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu in na hong it hi na va ci-a na gen pen England gam zah in thupi hong ci vaw. Halleluiah. Kei zong nuam lo tan vaw Topa. Leitung bup khempeuh sang mihing kha khat nuntakna manpha zaw ahih leh hih Topa Jesu hong it hi ka va cih pen a man mah ding hi maw kei cin khuanung phawk hi ngei. Halleluiah. Halleluiah. Ka khuapite khat si a naupa si in kap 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 in a lawmte in khem in khem zo in velh thuah. Tu dan pongsan khat a ka lungsim khat cin ah ka ngaihsutna kibehlap mang. Aina, oi Topa nuam i ngei le. Kei lungkhamna pen ka gen dih hi, a sem dih, a piangthaksak dih Pasian hi maw, mai maw. Kivelh thuah nuam liang khat a ka lungsim hong om a tai ve le. Takte Sia Hau pute in kei mission a hong khah nawn lo dih dah lo ta maw. Ana, nawh taka ciahsuk tute kei hopihna ka ngah zak tak ciangah, Sia Hau pu na mi khawng na cial khin le maw, cih khat ka lungsim om liang dah lua. Pasian hopih lua hi ven, halleluiah. Pasian hopih lua hi ven, guai aw. I lungkham tak ciangin, i cihmawh tak ciang Pasian hopihna kituak hamtang hi, kimu hamtang hi. Hih pen Pasian kha dan hi bawk guai. Halleluiah. Hih lam kong tun tak ciang i lupna nuam lua kesa, sofa kesa, khatvei lumsuah hong hi cih khaukhau liang. Thumvei bang tat liang, hong hi cih khaukhau. Sah lo mahmah i cianga. Tulaitak nuamsa lua ka hih tak cianga, zan zong tho zo nawn peuhmah lo. Ka Pasian hopih ding mangngilh lai sap keng e. Aw Topa, hih lupna nuam tung zong hin kei lo, hi lo phial e ta, cih khat ka lungsim om ei guai. A haksa ta le zong thuak siam dih, hoih va kei cih khat ka lungsim mu ing. Halleluiah. Topa in haksatna hun lai penpen zongin ama hopihna awmal, kammal, awnem i zak hun zong hi thei man tuni a thakin Topa in gentheihna tulaitak zong thuak siam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hehpihna tawh Phakan gam ka tun takteh ka pangip sawkin ka ciahsak, zu tawh za tawh a buai ngiat a inn lam zong zo nawn lo dih tangval nga ciahsak hi ngei guai. Tuni khua lam kong tun tak ciang, kham lam ka tun takteh mi hoih mahmah na tang uh hi. Halleluiah. Zi le ta nei buang khatna ah, a inn lamah a nu le pa la kin nawn lo, hih hi cih lam nawn mel lo. Lahsum la ngahna lom khol lo khat a, ahi niknek hon khat om ahi. Tu pen a nu a pa tawh kizopsakin hong simpih in, kei kiang hong tungin thakhat thu a va manin a ciahpih mi 16 pha hi. Halleluiah. Aw Topa, hih met lo mah si, hih thupi lua hi lo maw? ZBCM te thulu khat a man mahmah ka sak khat om ahi ve. Mi mangthang zong kha mangthang man dih ci. A mi mangthang zong a bang tuan i ta ka cih leh na hi dektak lo. Topa kha mangthang pia i ni nei, Topa kha mangthang i cih hangin a mi mu kei leng en kua tung gen khong dih. Aina, a mi man masa dih, a mi man i muh khit takte genin a kha piangthak dih. Halleluiah. Halleluiah. Tu na hi zaw mawk mai guai, tu na hi zaw mawk hi. Tua ahih manin Topa in kei tha hong pia man ka lungdam cihtakin dam hi. Tua ahih manin Pasian in i haksat hun laitak penpen a hopih theihna kammal hong gen ding hi guai. Topa in mintha tang ta hen. A tamzaw in nopsakna dih bek kigen a, hi tuan khin lo hi. Tu tungah tan zong lut, ka lut takte mihing sagih lut, kei bekin ngah. Ka ngah tak ciang ka lawmte ana luta ka cia, bang hang kei zong ngah se ka hiam cih khat ka lungsim. Bang hang kei zong ngah se ka hiam cih khat. A suma patau pah, i lampi dih peh pai ngei nai lo, a Mangpau lah, ei pau dan a kilot ngah lo ahih cianga vai kik mahmah, vai sah mahmah. Ka tupa Pa Sian Hang in ah sum hong leitawisak in, aman vanleng letmat hong bawlsak. Chicago zui dia na bawl tak cianga a kuamah khempeuh in, bang hang Sia Khai nang Chicago lam paisak dia, a pai dia gen ni hiam? Cil peuh pai lo maw? Ni khat khawng nangawn a piak om, kha khat nangawn, kal nih nangawn a piak om a, a kilehsak nangawn om hi lo maw hong ci. Aw, hi maw, a paisate nong gen tak ciang ka lung am lele. Seh gen gen nawn kei uh. Hi ta. Ei a pen i lungsim gim lo ta e maw, i pai ngei na lo tak cianga. Seh, Topa. Ka lawmte a kuamah khempeuh in Chicago lam pen a la ua kate gilo lo mahmah ci-in kei hong muh tak ciangin ah, thu hoihsak le lo. Ci pong tua teng kan ngen man nawn mahmah lo. Hong leng khelkhul in Chicago hong tuk takpi. Kong tut tak uh cianga ka siamah Lun tawh ko tegel hi inah. Ka passport uh computer ka thun vua leh ama ak keng kipia hi lamah ci. Kei a thun leuleu, kei a man kipia hi lamah hong ci lian, hong khen, nu ma lam aw, hi hi di ta maw ci. A la kua, la ua ka vai na hi het lo maw. Ama ak keng kipia hi lamah, nang hi lamah hong cih takte, nu vua koi tak a kimu nam maw, hi di ta ci ka lungkham khol e. Tak cianga san cih taka zang vom cih ta vom ngenga khat in nong na pang lian. Calling letter hong ci. Hei, ci, ka thuk salan. Lak. Ka lak a leh ka passport tawh ngenin, October kha ni 8, 2018 a cih takte ka kik a leh kha 6 na hi maw. Halleluiah. Kam dang zong dong mahmah lo. Hong dong peuhmah la kikham ka dih ven. Tak cianga, ya, pai phei hong ci den pai phei. Lawa ka te, te tak ai na maw tute na. Ka van check nuam a nong dawn liai. Hei le, hi vak ya gen gen cin. Tak ciang, ka pai phei tak cianga. Hih laitaka Tulsa van nuam ci ngai nam maw? A gik gelgal khat pua ina. Tu pen hong lak khawk sakin paipih khawk pi ve. Nu kei veng mi hong khak hi ve hi aw. Hong laksak leu cin kei Tulsa lut ngam dih kia ci ka lungsim kham peuh mai. Computer khat tawh teh dandan ina. Tak ciang kei van bel cih tak ko le tak ciang koih sakin. Pai hong ci lian tak ciang ka pusuak khak phel hong dawn ten, "Oi sia," cin. Kei zong, "Oi sia," mah ci. Sia maw sia lo maw thei lo. Tua bel pi lang mang khang kai ve. Ka nuam dan. A kikun tawntung in. Tai ci. "Oi sia," ci le. "Oi sia," kici. Pasian in i cihmawh taktak te guai thupha hong pia hi vaw, halleluiah. I mai-ah vaihawm ding khat hong gelsak hi vaw, halleluiah. Ken Pasian bel cing taktak sa ing guai, hong ngek bawl taktak sa ing ei, hih bang khawng maw. I haksatna liantak hong dong, hong don mawk hi. Hong don mawk hi, Pasian hong ngek bawl dan khawng maw. Tua ahih manin Jacob in ama nuntakna sungah a haksat laitak penpen Pasian a hopih nakteh a khantawhna ding Topa in gelsak hi, halleluiah. A zing ciang va pai, a va pai tak ciangin a pu tawh kimu, a pu kiang report pia nam pia kei nam bel thei kha ngei maw. A sanggamnu ta hi a theih takteh nang pen keima si, keima sa na hih manin kha khat nang tawh i om dih a takteh na thaman dih kong pia dih hi ci. Halleluiah. Hi ei thupi ka sak guai ken. Jacob in pu vaw kei pen zan mah mi thai mah mi hi nga zong tu bang teng tung hi nai ken tawm vei kha khat khong sem lai kha nih khong sem nang la ka nasep dan hong en lecin na takteh ka kituak dandan hi mai lo diam ci le zong cih thei awm tak hi. A man ci vet lo, a man ci vet lo in na deih bang hi bang hiam pia dih kei hiam na thaman de cih takteh a pu i talai gil a hoih penpen Rachel teel dia de, halleluiah. Hih lungsim sang zong ken thupi ka sak hi guai. Amen. A lungsim sang sa hi ngei. Kei bang hi ngam het loin kei bang pen bel bang ci. Tutunga Sia Pau Khai zin ah ka tun cianga Sia Pau, Sia Khai, na kawng bangzah cin, 23 cin. Amah zi pai ahi ta ve tu pen. Hong cia takte zin khat ka neih ngei lo khat hong leisak mawk ahi. Kei zong nuam peuh ka tenna ta le pilang khawng val. A kawng kituak. Hih khawng na neu. Sia Pau Khai a lei khial hiam? A khuite a khial hiam? Ka cih leh hi lo, hih a na khial na hi zaw, hih nuai sia teng a na tom lua na hi zaw. Man ka kizaihpih khempeuh ka et kik ta kei tom pen. Ken ka hoih loh, ka cin phat loh tel ka hih tak cia zi pen nei baih nong ci. Ken kei ngaih zong ngam loin ana mi nong ngaikhol kiak ci thei ka hih cianga ken hong ngai dih zong ziau. Ha? Ken hong ngai dih zong ziau in ken nei baih. Phakan pawl, Phakan ah tangval kum 40, kum 50, kum 60 ciang honpi khat nei ka hi ve vo. Tute pa lungsim san dan hong gen nei guai. Tuni suangah ding, zing ciang zuak ding, thai te ciah ding, thai khat te zi nei dih. Hi lian ei ve. A va zu maw. Tuni suangah ding, zing ciang suang zuak ding, thai te inn tung ding, a thai khat tak ciangin ah zi nei pah dih. I zi dih pen kum 10 le kum 8 le kum 20 kal bek hi dih. Hi lai ei cia. Tu dong hi ci lam mel lo khat a om te tap maw ka hi ve. Tu bang dana ei hihna sanga i mit a san zaw ka le la kikai thei. Ci yang ni kikai thei. Tua ahih manin i hihna tan theih siam a kul hi vaw guai aw, halleluiah. Tua ahih manin aman kei dan lo luan Jacob pen a pu i ta hoih penpen teel takte a pu'n zong it vet lo, halleluiah. Piak ding khensat pah hi guai. Pasian a dih, Pasian sungah na pianthak ni, na pianthak khit a kipanin na hoih peuhpeuh pen bel na deih peuhpeuh nget theih khuan Topa'n hong pia hi, halleluiah. En ei kilawm kang e, tuci bang ia ei lam pan kimawhsak tawntung hi dektak kei. Topa'n i pianthak khit a kipan i deih peuhpeuh nget theih khuan hong pia, halleluiah. Topa'n minthan thang ta hen, halleluiah. Pasian cing lawmlawm sa hi mah guai ken. a pu Laban kiangah a gen mah bangin, aman Pasian in zong ei a dingin na khempeuh a it loh tawh a kibang lian hi. Tua ahih manin ah bangbang hileh, Pasian in vantung gam bek tunga i sih khit takte vantunga mang ningniang bekbek ding cih hi zenzen kei. Leitung mahmah zong a hau ding, a pil ding, a cidam ding deih ngiat hi guai. Halleluiah. GBV banga tuniang nuang kinken ding cih khawng Pasian deih hi zenzen lo hi guai. Khedap taw khawng khade banga tute bekbek bul ding cih khawng Pasian hong deih het lo hi. Puansilh nikten khawng deih taka, bombi kitop, kitop hop khawng hi mahmah lo. Teng tawntung ding Topa hong deih hi lo hi guai. Pasian a hoih pen tawh zem nuam Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. I lungsim sangsak ngiat ni guai. I lungsim sangsak ngiat ni. Hih lam kong tun takte bang thu za pen kei hiam cih leh, inn khawng a hoih lak hi zun, mawtaw khawng a hoih lak hi zun, bang a bil tam lua hi ci hi. Inn bil, mei bil, tui bil, mawtaw bil, phone bil a kipan, a zi bil nangawn a kisap khak ding a lauhuai phial khat hi. Ziten dong ngen sap in um keng in zi bil mah tawh ahi hong in ah. Tua bang ken ngaihsun ka hiam cih leh, bangbang leh Pasian tate pen Hebru a lian 11 a neu 1na sungah upna i cih pen a kimu nai lohna pan a i lamet pen upna kici a, America gam a kizang thei lo ding lo in, Kawlgam le Zogam bek a kizang ding zenzen lo a, leitung gam bek a zat ding takte hih zang ding hi hang a ci ngiat hi ngei. Halleluiah. Mawtaw set van cih khawng bawl phot leng a kisam tam lua e. Ga a taw panpan leng bang tawh genteh hiam cih leh, nupi cina tawh kibang. Nupi cina khawng bang ci, ka thagui na ve aw cin. A thagui meksak leng, hih ka taw teng mahmah zong cin. Tu teng zo leng ka kawng mahmah zong ci sem. Takte hih ka batsap zong hi ve aw cin. Hih ka lu zong hi ve aw ce, paito datate. Setsia khawng zong tu bangmah khat lai khin leng seto, seto, seto in tu peuhmah zat lo ding ei guai. Bishop Abraham hong pai lai a, Kawlpi ah a min gen dan nupi khat, tai na teng pai vo ci, i nupi nu pai thu ngetsak. Kawng na teng cin paito, nupi nu mah pai ngetsak. E lutang na teng cin khat pai leuleu ngetsak. A bek a pai tawntung ta a kei a ten, pi nang na thuak zo tak cin na tam tak. A nat za bek thuak zo hi mawk mai maw tu bel. Pi nang na thuak zo tak cin mu to ci. Set van tawh kibang hi ei guai na lui khawng maw. Pasian a thak ngiat hong pia nuam hi, halleluiah. Kum 7 hong thalawh in, hong thalawh khit tak ciang bang ci hiam cih leh, a pu'n Jacob it lua mahmah ahih manin Leah a piak theih ding vaihawm hi. A khem hi peuhmah lo. Jacob lo buang pasal dang a deih ding dah lua ahih tak cianga Jacob in a nih a lak ding aman a lungsim a ngaihsunsun. Sunin zan gel mai ding hi. Pasian in i deih khempeuh piak dingin hong khensatsa hi. Halleluiah. Bang ci hiam cih leh a zan a lup ding tak ciangin Rachel pia lo in Leah na pia hi ve. Hih Rachel pia mawk leng hih pen hong hel kik nawn lo ding tak ciang lem kei cin a nih a ngah theih nading ciang Pasian gel, sorry, Laban i gel hi zen ei guai hih pen. Pasian i nuntakna sungah a hoih penpen nangawn bek tham loin ei deihna sang hong deihsak zaw Pasian hi. Halleluiah. I nat ciang ei kidamsak nuam zah sang hong damsak nuam zaw Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin tu Pasian nei hih manin tuni-in na khempeuh iksik kenla, nang le nang kimuang lenla, Pasian muang lel inla, a na thu ngenin Topa hong pia ding. Halleluiah. Sia Pau Khai in ah upna kamciam don takte zi sangin Sia Hau Pua don tak zi niam a cih dan a maw. En zi niam i sak kha pahpah. Sia Pau Khai in bang ci ta, piau vo, piau vo, Topa nung ding ci. Hi mai. Sia Hau Pua la don tak cianga na piak zawh lo ding ciam kan ci mawkmawk. Sia Hau Pua tawh ci maw. Upna kamciam hi ven maw tu. Sia Pau Khai a zi sang, Sia Hau Pua zi niam kici in. En i upna ciangtan khat nei mawkmawk hi hang ei. Laban in Jacob a deih it mahmah khat zong nei lo. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Pasian a tate a dingin a ta ahih man, a si a sa ahih manin a dingin bangmah it nei lo in Topa in minthanna tang ta hen. Hih hi guai kei ka lungsim nopna pen, ka lungkimna pen hi. Jacob in ta 11 nei-in zi li hong neih tak ciangin a inn lam hong ngai a, a nu a pa musak nuamin a u a naute a neihsa teng musak nuam. Tua ahih manin Topan thupha hong pia in, hih gamah tun pawlpi 17 khawng kong phak in a, hih ta 18na khawng sik ta in. Ka paina peuhpeuh mission khah lo huai ki-om lo hi. Halleluiah. A sum hau temtam maw ci leng zong lah, nong gen uh ta neih loh bekbek hi. Na sum bawm bek muhsak sap kangin, a kuamah peuh in neih loh bekbek gen, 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 gen liang. Hih zong bel ninhuai mahmah ka sak hi guai, gen nawn lo di. Koih khi khen lo di. A sum a pua tuan lo hi te mah tawh. Gen, gen. Ahi hangin hih peuhmah lungsim koih nawn lo ding a, bang hiam cih leh Pasian a dingin na lianpi sep nading, sep theih dingin Topan hih hong koih hi cih phawk leng uh ci ngei guai. Halleluiah. Halleluiah. Den nupite na thu hong zasak a, nungkumin khat kikhah a, tun nih kikhah ding. Halleluiah. Hih hi ei guai i lungsim. Pasian hih mun a ding hong koih hi cih tun phawk leng uh ding khatna. A nihna, note hih om in na om takte inn sia lo sia teng puah in. Nong puah takte Zogam khang, Zogam khang a kici hi a, no hih om kei cin kuamah nong puahsak tuan peuhmah lo ding hi. No hangin i Zogam khang hi, halleluiah. I Zogam ah pung ahi Topan thupha hong pia ta hen. I nasepna pen, hih pen thupha nakpi khat ahih manin tun cimtak lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian hong thuk ding hi, Pasian hong thuk ding hi. Ken hih ci-in ngaihsun ing ei guai. Bangbang hileh i hih sepna peuhpeuh ah Pasian a dingin a tam lua, a tawm lua ci om kei. Ahi hang i Kawlgam sungah Topan ka gen khin hong maisak hen la. A hau zong tampi tak om inteh, a neih zah sik im. Ahi hang hih lai pan ah i neih sunsun tawh kipia ngam. Halleluiah. Hih pen Pasian dan sa lua ing ei. Phaizah ah ka inntungpa uh pen sumbawl hi in, a kimat tak ciang a neih zah kithei pan hi zen hi vaw. Tonsim a kiman in a kimat tak ciang a, Pa Sut Ngul Khan Sut in sum tuzah nei ci a neih zah kilang pan mawk hi. I neih zah kuamah gen nuam peuhmah lo. Na tuah pha na ua ci, tuah pha zong ci gen nuam lo. Tukhop khat ah i neihsa kisel hi. Hih pen Topan phamawhsa peuhmah dingin tuat hi ngei guai. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i tuat takte inn bil i lo bil den a gen mah bang a bil khempeuh tuat tak ciangin i piak dih tawh kibalance khol kei thei inteh. Ahi zongin Topan i khempeuh sem thei cin upna tawh lei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Mawtaw zong hoih hawl ni, inn zong hoih mah lei ni. Pasian in hong piaksak dih. Kei bang inn nei nai lo ci leng tu bang dan a inn khawng bang lak thum leh thum bang la dih kai. Ka inn deih dan maw, thum bang la dih. Pasian in sem thei lua hi guai, halleluiah. Tua ahih man Pasian pen a sem thei bek hi loin hong pia nuam ngiat Pasian ahih man tunin Topan minthanna tang ta hen. I thupha nakpi dih hi guai, Topan minthanna tang ta hen. Tungzang ah Sia Zam, Tun Khan Zam pa, a tute ze-etna khat hong gen dih ning, tha ngah peuhmah kai ve. Amah pen Pu Zel Pum hi in ah, tu zong hau, ta zong hau, om zihziah tak ciang a, kuan kei hong it pen hiam cih tel nuam ahih tak ciang a, khatvei kisih bawl. Si. Si ci mai ni. Si khe mai teng si hi mai. Tak ciang a, Pu Vo, Pu Vo, a ci tawh, Pa Vo, Pa Vo, a ci tawh kap kheng khai takte aman pen a bil a na za maw tu teng. Tu teng aman tel lua, tute a tate tel lua ahih tak ciang a, a huan khang a, Pa Nang Lian nang pai tu. I vengte kap kheng khang ve, koi ci dawn ni a, ci a, a va et ta va leh, Pu Zel Pum pen na lum diat duat a si na hi mawk ci ni. Ahi hang a, Pa Nang Lian nang in ah, a khut dawdawm a leh, bangmah ci peuhmah kei ei, hih Zel Pum mimawl a kibawl hi ci a, a ci kha zial leh, huei! Huei! Ci lian ahih tak ciang tho kik. Aman a bil sungah tua a kap tengteng ahih takte, a lim kahte pek nga pia. A kap pha lote pek thum pia. A kap lote pek khat pia ci, hawmsak ci bia guai aw. Ken thupi ka sak tua hi. Pasian i sepna khempeuh tel hi ei guai, halleluiah. Pasian i sepna khempeuh tel hi. Tua man tuni-in Pasian a ding zong i ittak hua lo bek tham loin a piaktak nasepna hi cin ngaihsun hi. Ei lam a pen bang ci ei a, upna ci khawng i gen takte, i vision khawng i gen takte pausia kituat hiang ei. Aina, pausia dan khat a kituat mawk in hi het lo hi. I upna khawng gen ngiat bang phamawh het lo hi. Pi, Pu Vo, na an khawng hoih taktak e, cin vat phatsak leng, Nan kung hoih taktak ei cin va gen ciang leh, se thei nai kang ei, inn zang hong tun man kitel kei zei, huihsia guahsia khat peuh hong pai leh lei tawh, lei kisatna thei zei. Gamsate hong pai leh zan khat thun mang thei zei. Ci teitei. Ai na. Ngabeng di khat in ngabeng ci ngam lo, lui vak di, lo sau kuan di ci teitei. Mizo pan bang gen hiam cih leh, sa a ben di takte, hih ka tem pen a sa ka at na di, hih ka hei pen a guh ka ten na di ci ngiat hi guai. Hih pen zawhna hi ei, halleluiah. Hih gen ngam lel di hi. I upna pen Topan pulak in cite i pulak de thupi hi ei. Tua pen dena i gen bangin ah, Topan Sam laigelhna sungah Topa hoihna um un ci loin sin un ci ei guai, halleluiah. En sin lon mi bek gen sawm, i tate bek gen sawm, kei nangawn zong hi ngei. Tu dih lo Pasian sin un ci ahih manin gentehna, mihau khat in, mi nei khat in, "E, Sia Khai, ka lawng pen kisin dih ve, na, ka puanak kisin dih ve," hong ci a leh hong pia khin ta cihna hi guai. I kituak leh hong pia dih ai tai ve. Piak dih a khentatsa ai na. Tu pen en la ngam lo. Ana uai ve aw, nang zong ci mahmah khin, ei le ei kithusiam sak in. Ana ken hong kisin a cihna long piak sawm cihna hi tunin Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Jacob in Pasian in kum 6 sung a omsak lai-a, nan inn ah na ken dih bang puasak dek hiam ci a gen takteh, na keel tuzah, na bawng tuzah, na tuu tuzah, na kalau tuzah ci-in aman gen het lo hi. Bang gen hiam cih leh, tuu a gial, keel a puang ci a om lo theithei gen sei vo. A om lo theithei te hong khenkha ken ci-in khenkha a, a khen takteh kum 6 sung lianin bangzah taka pung hiam cih leh, kum 6 sung lianlianin ah, a kawngin kawng 500 le kawng 80 a upa Esau maivil nadingin pong ia thei, halleluiah. Suangtang tawm le zong ol tuan lo dih hi. Tua ahih manin ah a sawma khat a piak hi lo va, a lap gip, tu lai pa le a lap gip dih hi neknek, hi niknek lel mawk hi guai. Kawng 500 le kawng 80 a khen Jacob ahi hi. Tua in Pasian eite hong pungsak nuam, a hang hong liansak nuamin, Pasian i upna tawh kizui in Topan na sem nuam ahih man tunin lungsim niam ngiat lo dingin Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Hih lam kong tun takteh thupi sa. No na duh neh, Kawlgam ah i lei zawh kineh, ai na. Zan a ken gen kai ve. Zi pai dan. Ko bang leipi zi pai suk zen ka pai dih tak uh cianga i lei dih teng pen theisa. I zite in sum 50 khawng pek hong kengsak. Kawlgam 50 in bangmah lei zo lo het lo. Anteh lei dih hin nawksuk phot. Hawi ta. Hawi. I anteh lei dih pen ai na. Bang lei lo. Den khawngte ni hong sai la, ni hong lum le hen lai le, a an kam hong guai le hong tawm man dih ci a kingaihsun hi zen ei. Ai na, a ante hong guai dih, hong guai takteh a man hong sawh dih cihna hi khong hi. Tuzah a khop dih in ah i lei zawh kine hi. Sawvoi sen ah sanggamte khat in ah, cianmawng lom nga khawng zuak in ah, amah zong Kawlpau kisin, kisin, kisin ahih tak ciangah, tasi taciah, tasi taciah ci-in ah a gengen tak ciangah, khat in a Kawlte khat in dawp in, tasi taciah, tasi taciah, a kong long taciah ci ciang, lom nga pen pek khat pen taipih vingveng ahi ve. Lom nga pen taciah mang suak ahi ciang maw. A kong long taciah ci ciang, a lawm in luak in tai vingveng. Tubang khawng i tuah kha la kici hi. Ahi hang Topan hih laitak i om takteh thupha hong pia in, tutna nuam pen, lupna nuam pen, omna nuam pen hong koih Topa tungah tuni in ah nakpi takin lungdam hang. Tu bek tham loin hih ci ciang a khon tawpna hi ci om zenzen lo in tunin lungsim sang ngiat in Topan a dingin na sem ngiat dih in, i zi a ta dingin na sem ngiat dih in, Pasian a dingin na sem dih in Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hih in ka lungsim hong sukha lua ahih man tu laitakin i lungsim sang mah, i lungsim zong a niam tuan kei inteh, ahi zong hih vai-ah khatvei tha la khawm leng cih ka ut man hi. A thakin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Koi la khat sa dih ni e. Kei tawh, kei hun tawpna dih ci ni na. Zu le va bang gammual ah vakvai a om lai, itna in hong zongkhia ta, a cihsa ngelhngelh in khatvei Topa kiangah khatvei i lungsimte sungin thungetna nei khawm leng uh ci ngei guai. Zu le va bang gammual ah vakvai a om lai-in ah itna in hong zongkhia a, tu itna in hong zongkhia kei zenzen leh ei koi teng tung diam? Maw taw, ci ahih manin khatvei hih Pasian pahtawina nei khawm leng la, takte, thungetna nei takte kei hun a man leh, a man hi leh cih ngaihsun ing ei guai. Tua na sin thu sut leng maw, tual ngiam sin thu a cih khatvei sa khawm ni guai. Tua na sin thu sut leng maw, tual ngiam sin thu. Theiphak lo sia lungmawlte i hi. Tung Pathian itna vangin ei din khua a hong vak. Tun a tate hi hang e. Phan na sai la lawm hi, a kilawm seng gua tawh. Vanglian Topa min phat hi. Tua na se lungmawlte tun a hon dom sang ta. Topa ei din hoihna e. Itna thu sang kei leng maw. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gammual ah vakvai a i om lai, itna in hong zong khia ta. Phan na sai la lawm hi. Phan na sai la lawm hi, a kilawm seng gua tawh. Vanglian Topa min phat hi. Tua na se lungmawlte tun a hon dom sang ta. Topa ei din hoihna e. Itna vang siamnate le. Itna vang siamnate le sannate nei hang. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina e lo banga hong khualna. Topa ei din hoihna e. Phan na sai la lawm hi, a kilawm seng gua tawh. Vanglian Topa min phat hi. Tua na se lungmawlte tun a hon dom sang ta. Topa ei din hoihna e. Itna vang siamnate le. Itna vang siamnate le sannate nei hang. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina e lo banga hong khualna. Topa ei din hoihna e. Phan na sai la lawm hi. Phan na sai la lawm hi, a kilawm seng gua tawh. Vanglian Topa min phat hi. Tua na se lungmawlte tun a hon dom sang ta. Amen. Halleluiah. Oh, Topa ei din hoihna e. Topa ei din hoihna e. Phan na sai la lawm hi. Phan na sai la lawm hi. A kilawm seng gua tawh. Vanglian Topa min phat hi. Tua na se lungmawlte tun a hon dom sang ta. Topa ei din hoihna e. Khatvei Topa tungah i lungsim khempeuh sungin zu le va bai vak lai-in hong en khia Pasian hi a, hong phawkkha Pasian tunin khatvei hi tung ama tawh lungdam kohna nei khawm ni. I vekin thungetna nei khawm ni. Halleluiah, amen. Topa lungdam ing ei tuni-in. Hei, zu le va bangin ah a vakvai na tate mun hoih pen a nong tun a, mun lian pen a, mun pek pan tun man nakpi takin nuam ung. Tuni-in kote lakah nasem ka Pasian, kote hi ciang huai ka Pasian, kote hi ciang tun ka Pasian, gam hoih pen a hong koih ka Pasian, gam nuam pen a hong tun ka Pasian aw, nangmah na hoih lawmlawm hi. Halleluiah, halleluiah, amen. Minthanna khem nangman tangta in. Tu ciang dong a cing ka Pasian na tun kong ko hi. Hei, halleluiah, tuni-in nangmah na hoih a, hih ciang lam lak ka Pasian thak na tate thangguan la, khat le khat kal ah Topa nopsakna, tua phatna daupaina tanta tong kal mak. Hih ciang lam lak ka Pasian tuni-in hun nong zawhpih mah bangin ka neih lai hun khempeuh nong kalsuanpih zel dih in. Khatvei na kei lungdam ko in thu kong ngen khawm uh Topa Pasian aw. Amen. Chairman pa khut tung nam ni leh. Hai le nguai, tuni-in ah i zak kammalte manpha in, i zak kammalte hang nak takpi-in ah lungdam hang. I Sia Khai pen a diakin ah amah pen Phakan ah mission hi ngiat a, tuni-in ah na lungtang sungah ama nasepna panpih nuam ing na ci a, hih leh hih biakinn i paikhiatna hi a, lobby i paina hall i tun ma-in ah veilamah bawm kikoih a, tua sungah tua na neih pah kei leh zong lai tawh na khia inla, kamciam tawh kikhia thei hi. Itna khaici kituh thei hi. Amah pen missionary taktak, a kuankhia taktak hi cih a thakin ah pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah tu laitakin amau kitangsap Sunday school siamah khat, Sunday school siamah khat om leh, ka pawlpi uh nak thei tuam e ci ahih manin, kha khatin 100 hi leh a cing liamliam tam maw ci ahih manin, tua zong khentatna kha khat ai ahi zongin, kum khat ai ahi zongin khentatna na neih a ahih leh, khentatna upna tawh pulakna, hih bawm sungah lai-in na na khia lecin cih Topa min tawh pulak ing. I tuh zah tuni-in nang piakkhiat theih nang hun a nei na hi a, zing ciang amah hong pai kik nawn lo a, amah Kawlgamah ama na sem a, nang tangin ah na sumte paisak ing hi hang, na sumte na sawl in, na sumte in Topa na sem ding hi cih a thakin ah pulak nuam ing. Tuni-in ah kikhawm mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. A diakin ah Pu Khup Mung ciah khin hi a. Aw, in ah hih lai-ah, siate maw, sia Pasian nasem tuni-in ah ZBCM tulsa lo Pasian nasem teng hehpihtakin na khut tung lamsin vua. Pasian nasem hih lai-ah hong kikhawm thei teng. Lungdam ei, khutbetna pia ni ei leh maw. Halleluiah. Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah hong kikhawm mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Hai le nguai, hih la nambat khatna le sak kik sa in ah, tua khit tak ciangin ken an nek lungdam kohna le thupha piakna ken hong nei suak ning. I vekpi-in ah thu ngen, phatna la sa khawm ni. Tua na sin thu sun leng maw, tua i niam sin thu thei phak lo se lungmawlte i hi. Tung Pathian itna vangin ei ding khua a hong vak. Tun a tate hi hang e. Phatna zai la lawm ging a kilawm sem bua tawh, vanglian Topa min phat hi. Tua na se lungmawlte tun a hong nomsang ta. Topa ei ding hoihna e. Vanglian Pa Pasian, tuni-in ah hun manpha, hun kilawm khat nong ngahsak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni ka zak uh kammalte in ka nuntakna uh le hih pawlpi, hih na phuhsa pawlpi kilamthakna le nangma sungah ka kipiak ngamna uh thupha ka sanna uh suak ngiat ta hen. Amen. Tuni-a ka zak uh Topa kammal Sia Lian tung pan ahi zongin, aw Topa Pasian, bupai tung panin Topa ka zak kammalte uh Topa, khaici bangin ka nuntakna sung uah hong po henla, tuni-a Sia Khai hong pulak kammalte hang mahin nangmah hoihna khaici bangin kote sungah hong kituhin na minthanna hi ngiat ta hen. Amen. Tuni-in na mai-ah hong ding a diakin ka pahtawi uh Topa Pasian, na tanu na tapate mi kua in Topa gualzawhna a ngahna uh pahtawina ka neih mah bangun, Amaute in itna tawh a kipiakkhiatna uh lungdam kohna an kuangte pawlpi bup in maingat ta hi ung. Kha Siangtho in hong ompih inla, hih thupha a luikhiatna uh hangin amaute masuanah nasep hoih nasep pha le maipha a ngahna uh suak ngiat ta hen. Lawhcin daupaina a ngahna uh suak ngiat ta hen. Lukhu nelkaite a banzomin a ngahna thupha suak ngiat ta hen. Hih nong piaksa an le tui a zang na tate tungah cidamna om henla, suahtakna om henla, kipumkhatna om ngiat ta hen. I Pa Pasian in note hong kem henla, maikal kik Sunday biakpiakna hun hong tun ma dong, na nasepna uhah, na sangkahna uhah, na vaksuk na vaktohna ah i Topa nang ama maipha sun nitang bangin nang tungah hong tangsak ta hen. Amen. Natsiate tawh hong kipelhsak henla, lauhuaina, buaina tawh tuamte tawh hong kipelhsak ta hen. Amen. Thupha hong pia ngiat henla, ama hoihna in sun nitang note tungah hong bang tawntung ta hen. Amen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho mapina, ompihna, lamlahna in tuni kikhawm note tungah tu le tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen. Hong kikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Nek le dawn lam maingat ing hi hang, kuamah ciah lo in ah nek le dawn paisuak ni.